Governu sei fó prioridade ba esbosu lei sibernétika. Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, sei kontinua tau prioridade atu aselera esbosu lei sibernétika, nune'e iha tempu badak nia laran sei aprezenta iha reuniaun Konsellu Ministru hodi halo diskusaun no aprova. Governante ne'e informa asuntu ne'e bainhira jornalista sira konfirma kona-ba progresu husi esbosu lei ne'e, tanba ho prezensa intelijénsia artifisiál nian ne'e, ema irresponsavel balun aproveita hodi halo difamasaun, insulta no atake ema seluk nia privasidade. Iha mós iha ema ruma ne'ebé iha intensaun atu bele haree buat sira-ne'e dezakredita ema ninia privasidade, ema nia integridade pesoál, ema nia bom nome, buat sira-ne'e hotu. Entaun, ida-ne'e mak sai hanesan preokupasoens, bainhira ita ko'alia kona-ba internet, ita ko'alia kona-ba dijitalizasaun. Entaun, fó ona ninia efeitu ba iha buat ida, ema ninia personalidade pesoál, protesaun dadu pesoál nian. I hanesan ha'u hatete iha tinan kotuk sira liubá, katak ida-ne'e mós sai hanesan lei estruturante importante ida ke halo daudauk ona. Ultimamente, iha paresér sira ne'ebé mai husi Prokuradór-Jerál da Repúblika, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, ho instituisaun sira relevante, ke sira fó ona, iha tinan sira liubá kotuk, sosiedade sivíl, liuliu organizasoens não governamentais sira mós fó ona ninia paresér ba iha ita ninia distintu deputadu sira, liuliu iha Komisaun A, ke trata asuntu sira-ne'e. Iha ona diskusaun balu. Hanesan Ministru Justisa, ha'u iha obrigasaun para atu bele kaer ba iha preokupasoens sira ne'ebé mai husi ita-boot sira rasik, iha sosiedade. Nune'e mós ho polítiku sira ninia preokupasoens, liuliu distintu deputadu sira ninia, para ke atu bele fó kontinuidade ba oin. Com certeza, ha'u ko'alia hanesan ne'e, tau iha, agora ita iha saida, tau iha prioridade ida ke aas, para ke atu bele fó aselera, mas ha'u hatete katak, tanba sai ona preokupasoens, entaun ne'e alvu ba ita hotu-hotu para atu bele aselera. Lei sibernétika nu'udar norma ka lei sira ne'ebé regula uzu internet, rede dijitál, no dispozitivu eletróniku, no komportamentu utilizadór sira iha ambiente virtuál. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.